Domini circumfulsit illos, et timuerunt timore magno. Et dixit illis angelus, nolite timere. Et cenim evangelizo vobis gaudium magnum, quod erit omni populo, quia natus est vobis hodie salvator, qui est Christus Dominus, in civitate David. Et hoc vobis signum, invenietis infantem panis involutum, et positum in praesepio. Et subito facta est cum angelo, multitudo militiae celestis, laudantium Deum et dicensium. Gloria in altissimis Deo, et super terram pax in hominibus bone voluntatis. Verbum Domini.